สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน exercises กับ Tensorflow binary classification วันนี้เราจะใช้ dataset จาก men women กับ kaggle.com และข้างในนี้ dataset นี้มี test data และมี train data folder split แล้วและมี men ข้างใน folder และมี women folder ด้วยครับ so ข้างใน men ดูแบบนี้และ women ดูแบบนี้เราจะพยายามเห็นว่า target ว่ารูปของผู้หญิงหรือผู้ชายAlright so ข้างในนี้จะแนะนำว่าติดต่อกับ Kaggle ได้ใช้ลิงก์นี้และ copy นี้และใส่ข้างในโน้ตบุ๊กได้ครับและดาวน์โหลดจาก Kaggle ตรงๆครับโอเคก่อนเริ่มผมจะอธิบายว่าเราจะทำอะไรบ้างและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขนี้คุณเองและกลับวิดีโอนี้ได้ครับและเราจะแก้ไขนี้ทั้งหมดด้วยกันOkay, so ที่เด็กจะ import libraries ของเรามี pandas, numpy, os, random ทั้งหมด libraries และ tensorflow และ sklearn confusion report และ classification matrix ด้วยครับหลังจากนั้นติดต่อจากลิงก์นี้ถึง Kaggle กับ Google Colab และหลังจากนั้น download dataset unzip dataset ได้ครับและเราจะ check out the dataset walk the directory tree มี key images get a random image print the shape print the image key images ข้างในรวมกันข้างในทั้ง foldersและ normalize หลังจากนั้นเราจะ test or split data train data test data และมี scale data ที่เด็กและมี target size และ class mode so เราจะ separate data ข้างใน batches หลังจากนั้นสั่ง model ของเราข้างใน model ของเรามี z hidden layers มี2ครั้งมี two convolutional layers และ max pool layers so อันนี้สั่ง2ครั้งและมี flatten layer หลังจากนั้นมี dense layerและมี filters คือ128ข้างใน layer นี้ครับและมี kernels คือ3และมี activation rectified linear unit และหลังจากนั้นข้างใน compile มี atom และมี binary cross entropy และมี metrics คือ accuracy ไม่ลืม sigmoid activation เพื่อ dense layer output สุดท้ายครับหลังจากนั้นเราจะแค่วิ่งนี้1ครั้งครับ so หลังจากนี้วิ่ง1ครั้งไม่ทำ tuning ไม่ทำอะไรแบบนั้นเราจะไปต่อไปถึง evaluate และ predict บน model so เราจะวิ่ง evaluate หลังจากนั้นเราจะpredict บน single image ทีเดียวหลังจากนั้นเปลี่ยนไป single image predictor ถึง function ข้างใน function มีใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน2 arrays มี y test array และมี prediction array so อยากเห็นว่ารูปแบบเปรียบเทียบ y test และ predictions สุดท้ายครับ so with that เราจะหยุดทั้งหมดนี้แค่อยากแสดงว่าฝึกนี้อย่างไรครับและหลังวันแรกผมจะหยุดตอนนี้หยุดคุยตอนนี้และจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และ pause วิดีโอนี้และพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและกลับวิดีโอนี้ได้ครับและเราจะรวมกันเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้รวมกัน so I will see you in a little bit welcome back okay so จะเริ่มกับ connect ถึง dataset ของเรา or connect ถึงnotebook ของเราและ change runtime type มี gputd save ได้และ reconnect และหลังจากนั้นจะ import a library so import pandas as pd import numpy as np import os import random import matplotlib.pyplot as plt import matplotlib.image as mpimage import tensorflow as tf there from tensorflow.keras.models import sequential from tensorflow.keras.layers import dense conv2d max pool 2d left flatten และหลังจากนั้น from tensorflow.keras.optimizers import atom และหลังจากนั้น from tensorflow.keras preprocessing image import image data generator โอเค
และสุดท้ายมี from sklearn.metrics import classification report และ confusion matrix okay cool so ติดตั้งกับ Kaggle ผมจะแค่ copy นี้ได้ครับและ replace นี้โอเค replace แล้วครับและหลังจากนั้น download dataset นี้ได้ครับ so เขียนข้างในนี้ Kaggle datasets download -d และเขียนนั้นได้ครับและจะมี download และผมลืมอีกหนึ่งสิ่งที่ข้างบน import zip file alright so มี data มาที่นี่ men women classification dash zip so uz equals to zip file dot zip file และ men women classification dot zip uz dot extract all และ uz dot close alrighty so ทีนี้ refresh ได้มี test data มี train data so ทั้งสองโฟลเดอร์ที่นี้ข้างใน train data test data มีโฟลเดอร์อื่นและมี men และ women awesome so ทั้งหมดข้อมูลมาแล้วครับ so let's check out the data and walk the tree structure so for ders fullsและ files in os.walk train data slash train data actually train data ก็ได้ครับ train data print f string meters fulls และ len ของ files และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรข้างในนี้รวมกันมี 1,000 ผู้ชายมีเกือบ 2,000 women so we have a 2/3 66% chance of picking women 33% chance of picking men so ข้างในโมเดลของเราอยากเป้าหมายมากกว่า 66% และถ้าว่าเราเห็นว่า test data ดูอย่างไร we have 915 and 418 so very similar split again ผู้ชายมี 400 ผู้หญิงมี900 so รวมกันนี้ประมาณ 13,000 or 1,300 มีประมาณข้างในtrain data ประมาณ 4,000 so close to sorry 3,000 alright so 3,000 files ข้างใน train data มี 1,300 files ข้างใน test data okay so เราจะเรียก random image ของเรา so image equals to random.choiceและ os.list dir test data slash test data slash men so นี่คือ random image so let's go with path และ category alright so นี่คือ path plus category actually change this to target equals path plus category let me target tini alright so me image tinan print image let me jpeg tini let yak เห็นว่าดูอย่างไรจริงๆครับ so actually we can keep the print there let me img equals to mp image .im read me target let plus slash plus image let print img so มี matrices ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขียนถูกต้องครับและนี่ matrices ทีนี้และ shape ของนี้คืออะไรอันนี้คือ random so ทุกครั้งเราจะวิ่งนี้เจอรับ random image so these are big images 670 by 580 image ดูอย่างไรครับ so plt .im show มี img ทีนี้และเราจะเห็นว่าที่นี่มี image ดูแบบไหนดูแบบนี้อันนี้คือ3คนข้างในนี่มีผู้ชายข้างใน image นี่และข้างใน
image นี้ actually มีผู้หญิงข้างใน image นั้นด้วยครับ so we have ผู้ชายที่นั่นและดูแบบมีทั้งหมด images นี้ก็มีผู้ชาย and it's a little bit slow but it's okay เป็นผู้ชายถ้าเราเปลี่ยนไปถึง women ดูอย่างไร and we have 750 by 500 so good size images for all of these และ very clear as well และมีบางรูปมี2คนข้างในรูปแต่ center image คือผู้หญิงและมีอาจจะมีsecondary image อาจจะผู้ชายหรือผู้หญิง so it could be different images and this one's really big มากกว่า 5,000 โดย 7,000 แต่ว่าทั้งหมด images ก็มี3ชั้นมี red green และ blue so with that let's normalize our data so เราเห็นว่ามีข้างบน walk the directory มีกี่ files get a random image print the shape print the image มีกี่ images ข้างในรวมกัน about 1300 in the test มีประมาณ 3,000 ข้างใน training so trainer equals to train data และมี tester equals to test data และทีนี้ scale images scale คือ train data generator equals to train image data generator และใช้ rescale ข้างในนี้ equals to 1./255 และมี test data ที่นี่ okayทำอีกครั้งครับ so now we'll actually batch our data และใช้ test dataที่ได้คือ train data equals to train data gen dot flow from directory และ directory คือ trainer และมี target size คือ 128 by 128 so ใช้ target size 128 by 128 class mode คือ binary และมี shuffle automatic ข้างในนี้และมี color mode automatic ข้างในนี้ด้วยครับ so ไม่ต้องเขียนนั้นและทีนี้จะเขียนว่า test data equals to test data gen dot flow from directory และหลังจากนั้นมี tester มี target size equals to 128 by 128 และหลังจากนั้น class mode equals to binary โอเควันนี้ได้และมี 2,891 และ 1,340 images ทั้งในทั้ง2 directories นี้ครับ okay so let's create the model for our issue or our data so we have 1330 here but one thing does this add up to 1330 I need to cut 1333 so we have some images missing ข้างในระหว่างทั้งสองนี้ that's weird and train data here we have 2912 แต่ว่าข้างในนี้ลบประมาณ 20 images 21 images so something's weird here so we'll see จะมีปัญหาที่ไหนข้างใน images ของเราในอนาคตแต่ว่า we're missing a few images that did not make it in this test set so เราจะเห็นว่าในอนาคต images คืออะไรครับและข้างในนี้สร้าง model ได้ครับ so model underscore 1 equals to sequential และ model underscore 1 dot add conv 2d มี128 units และ3 filters และ activation equals to value และ input shape คือ 128 by 128 by 3 okay so copy นี้ได้และ model underscore 1 dot add max pool 2d และ copy ทั้งสองนี้และมี so มี7 layer มี6 layer ที่นี้และเพิ่ม filter or flatten layer ข้างหลัง so มี
6 layer ที่นี้ to convolutional max pool to convolutional max pool และข้างล่างนี้ model underscore 1 dot add flatten layer ที่นี้และ model underscore 1 dot add dense layer output layer activation คือ sigmoid all right model underscore 1 dot compile me optimizer equals to atom loss equals to binary cross entropy let me metrics equals to accuracy all right history underscore 1 equals to model underscore 1 dot fit me train data me validation data equals to test data และในสถานการณ์นี้จะใช้ epochs equals to let's go with 10 epochs ข้างในนี้ up to you แต่ว่าไม่ได้ใช้มากกว่านี้ so you'll see this is a very slow training dataset เพราะว่ามีหลายสิ่งที่ข้างใน batches ที่นี่ we have a lot of images มีมากกว่าประมาณ 2,000 images so this will take some time about a minute per but let's run this and see what happens okay training set ของเราเสร็จแล้วครับ so model ของเราเสร็จแล้ว look at this 81% on our training and 78% on validation on our test data pretty close pretty nice so เราจะทำให้ evaluate และหลังก่อนนั้นเราจะทำplot the model so let's take a look at the visual history underscore 1 dot historyและ dot plot เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับและทีนี้ look at that not bad overfitting just a little bit overfitting เริ่มประมาณแถวนี้ครับ so we started overfitting just a little bit right about here so pretty good ถ้าเกิดว่าเราใส่ dropout ข้างในนี้ reduce the number of units here maybe this could have trained a little bit higher and gotten a bit better so we're making big strides ข้างใน training data ของเรา we just want to make sure test data stays up with the same but this is a pretty good model ข้างบนทีนี้เราเห็นว่า we have about a 2/3 66% chance of picking the right data 66% here picking women or 1/3 33% picking men soทีนี้ we're already above that so almost at 80% pretty solid so let's evaluate so model underscore 1 dot evaluate test data และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรของ test data ของเรา and look at that right around 76% so 10% above where we thought we might be or where we think we should be okay และหลังจากอันนี้ก็เสร็จเราจะพยายามทำให้ predict individual images and pretty sweet about 78% all right so เราจะทำ prediction so let's go with path equals to actually yeah we'll just do this path equals to test data slash test data และ category equals to ในสถานการณ์นี้ใช้ men ได้ครับและเราจะใช้ image equals to random dot choice os dot lister และข้างในนี้ใช้ path room target equals to path plus category และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปคำ path ถึง target และมี image ดูอย่างไรครับ print image cool รับ image ได้และทีนี้เราจะเปลี่ยนไป tf dot io dot read file เราทำนี้ครั้งที่แล้ว so ข้างใน read file ใช้ image ได้ครับและ print img อันนี้ดูอย่างไรครับ and this looks crazy เพราะว่าไม่เพิ่ม target so target plus there we go plus image there we go และอันนี้ดูแปลกมาก this is an entire tensor of what this would be as a representation of a tensor และหลังจากนั้นอันนี้จริงๆคือ numpy tensor with bytes information so print image และหลังจากนั้น img equals to tf.io.decode decode image
และ img และ print img อีกครั้งและเราจะเห็นว่ามี decode ที่นี้และเปลี่ยนไปถึง tensor ที่นี่และ tensor มี shape อะไร this is a 513 by 1100 okay pretty good และหลังจากนั้น reshape so img equals to tf dot image dot resize และ img และข้างในนี้128 by 128 และ print img อีกครั้ง so let's get down here และทีนี้คือ reshaped image 128 by 128 และทั้งหมดข้อมูลของเราระหว่าง0และ255และ shrunken down to a smaller size reshaped awesome หลังจากนั้นจะไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง0ถึง255 so we'll go image equals to img divided by 255 let's print image so มี image ข้างบนมี raw image ที่นี้หลังจากนั้นเรา reshape image ถึง128 by 128หลังจากนั้นเปลี่ยนไป image ถึง scaled 0ถึง1ครับ so we've rescaled it now we can actually predict it so pred equals to model underscore 1 dot predict แต่ข้างในนี้ expand dimensions เพราะว่า dimensions ของนี้คือ 128 by 128 by 3 so จริงๆจำเป็นต้องใช้ predict tf dot expand dims image axis equals to 0 และ greater than ถ้าเกิดว่าอันนี้คือ greater than 0.5 actually we'll do that in a minute และ print pred down here และสุดท้ายมี pred prediction คือ confidence value ที่นี่ครับ so let me get rid of all of this เพราะว่านี่คือเยอะมาก print statements ที่นี่มีหลาย print statements so let's get rid of all of that และ print prediction ได้ครับและเห็นว่ามี confidence value it's about less than a 50% confidence value that this is a picture of a man oh no that's not good so อันนี้ random image คิดว่าเป็นผู้หญิงรู้อย่างไรครับ so if we do test data dot class indices เห็นว่าผู้ชายเป็น 0 และ women คือ 1 oh I got this wrong sorry ขอโทษครับ I got it backwards this is predicting correctly เป็นผู้ชายเพราะว่าน้อยกว่า0.5 so 0.5 ทีนี้ and times 1 we are actually predicting correctly so อันนี้คือ prediction so plot image ได้ครับ so plt.im show image let's go target plus image actually image plot equals equals to mp image.im read and we should be able to that's fine do this the image plot จริงๆเรา plot นี้ได้ข้างบนแต่ว่าเราเปลี่ยนไป image หลายๆครั้ง so this will be a little bit safer and there we go so this is a weird image I'm glad this one came up again randomly มีสองผู้ชายจริงๆอันนี้คือผู้หญิง so this really shouldn't be in men but it is in men so let's see what it predicted but I don't think we'll be able to see that again because I forgot to print prediction so it printed out this as a woman so it got this one wrong อันนี้ไม่ถูกครับอันนี้จริงๆเป็นผู้ชายและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า print อีกครั้ง oh no we're not predicting well at all for the men oh no this is pretty poor everything has been predicting as women so far ugh this is not good all right well let's do a Y test and let's actually do a women category here และเราจะเห็นว่าดูถูกหรือไม่ถูก this is correct all right อันนี้คือถูกต้องด้วยครับ so we're predicting the women pretty well not bad and we're not predicting the men all that well แต่ว่าเราจะสั่งนี้ข้างในfunction และเราจะใช้ y test และ prediction so y underscore test equals to array preds equals to array define predictor และมี path และมี image ที่นี้ครับและมี path และ image ใช้ path และ category we'll copy all of this up to here
เลใส่ข้างในนี้ได้ครับเล target คือ path plus image เล image คือ target เล that's all good เลมีลบนี้ได้ลบนี้ได้ลบนี้ได้เล alright ทำความสะอาดนี้ได้ get to our predictions เล preds dot append pred 0 0เพราะว่าอันนี้คือ array จริงๆอันนี้คือ0 0และ zero place และหลังจากนั้นข้างใน path มี target และ path if women in path y test dot append 1 else y test dot append 0 alright คิดว่าอันนี้คือทุกแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเราจะรู้ hopefully we can fix all the problems but for there's folds files in os.walk test data slash test data จะไปถึง if len of folds is less than 1ไม่มี subfolders มีแค่ men women for files for file in files predictor มี path or มี ders และ file okay so ถ้าจะวิ่งนี้อยากรู้ว่ามี let's just print the target so we know print target ได้ครับ and maybe we need to make a change maybe we don't I think in here we might need to make a change that's the target plus the image I think will be oh we don't want random ขอโทษครับไม่เอา random ทีนี้ครับso we're actually feeding in the file this time so this will be just the target with the image and path plus image there we go that looks better so save that and let's run this and hopefully no errors hey looking pretty good so oh no we have a problemมี gif file ข้างใน folders ของเราครับso this would prompt us to run this whole thing again oh no จะไม่ต้องวิ่งทั้งหมดนี้อีกครั้งmaybe probably and this is something we should have checked for เราควรเช็คเพื่อนี้ก่อนแต่ว่าผมแค่อยากแสดงว่า oh we can make it this far and still have a problem with our files so ทำอะไรบ้างครับ so we can do a find test data slash test data slash women minus name และข้างในนี้ star dot gif และเห็นว่ามี gifs มี3 gif files ข้างในนี้ so let's delete them minus delete so ลบทั้งหมดนั้นได้ครับ and after we delete let's see if there are any more gif files และไม่มีข้างใน men มี gif files หรือมีไม่มีครับ okay so we should be able to hopefully run this one more time and be good so มี women folders ที่นี่ and let this go okay looks like we are done และถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า set y underscore test มี zeros and ones ที่นี่alright มี418ศูนย์และคิดว่ามี955 true ที่นั่นและ let's take a look at our preds dot count or dot set และที่นี่มี0และ1ด้วยครับและ preds dot count 0 186และ preds count 1 1187 oh okay so let's take a look at our classification report le confusion matrix so confusion matrix print confusion matrix y test le preds
และมี classification report ด้วยครับ classification report และทั้งสองเห็นว่าด้วยกัน and we have about a 78% accuracy predicting women decently 86% on the women really good on the recall for women but the men ooh not so great มี51% decently on the precision for the men but not so great on the recall so this model could use some improvement แต่ว่ารวมกันมีประมาณ78% accuracy จริงๆ bias towards women and let's see how many images of women we have and I think that's pretty accurate เพราะว่ามี images ของ women about 2/3 more than the men anyway so about 2/3 here and 1/3 here which kind of matches our results roughly speaking not a little bit better than 2/3 1/3 but overall not so great so with that แค่อยากแสดงว่าใช้อันนี้ basic binary classification กับ images กับ convolutional neural networks ครับอันนี้คือเร็วมากกว่าธรรมดาครับ so if we use this with a dense neural network layer or tried another image classification library this works much faster and the results aren't horrible but they're not great either so we could tune this and change this และแค่อยากแสดงว่าข้างในอนาคตเปลี่ยนไปนี้อย่างไรกับ transfer learning so ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody